On se lève tous les jours pour sauter un peu plus haut. On s'efforce de combattre nos vieux démons en tentant de garder la tête droite, les yeux secs. Mais que les gens s'étonnent pas, que les gens ne soient pas offusqués de nous voir nous effondrer de temps en temps. Comment nous en vouloir? Comment nous reprocher de perdre prise sous tant de pression? Il y a comme un étau, de barres de fer qui me compressent la tête au point que je sens plus mes neurones. Je les sens disjoncter une par une. On nous en prend à ne pas parler aux inconnus, à compter jusqu'à 2 millions, à tracer des courbes et des triangles, à mettre un pied devant l'autre et à regarder à gauche puis à droite avant de traverser. Mais personne nous apprend à sauter. Sauter, encore et encore. Sauter toujours plus haut, par-dessus les rambardes du manège qui nous enferme. Ce manège dans lequel on ne cesse de tourner en rond, qui nous enferme et nous étouffe, et dans lequel la marche arrière est proscrite. On ne retourne pas en arrière. On passe notre temps à avancer, sans pouvoir stopper le flux qui nous emporte et nous pousse. On n'a pas le choix. À aucun moment, quelqu'un ne viendra nous demander si oui ou non on est en capacité de mettre un pied devant l'autre, de continuer à sourire dans le vide. Et moi, j'y arrive pas. J'y arrive plus. Je suis plus en capacité de me lever le matin et de penser à ce qui se passera après. Je vois plus rien. Je veux plus rien. Tout est vide autour de moi. Mon cœur bat dans le vide, dans le vent, et me frappe la poitrine si violemment que je me demande à chaque instant si ma cage thoracique ne va pas imploser sous les coups qu'elle reçoit. Et pourtant, si vous saviez comme je l'aime, il est le seul souffle qu'il me reste, comme la bouée de sauvetage de dernier recours, comme une lumière en pleine tempête. Il est celui qui me permet de garder la tête hors de la mer, de larmes que je fais couler autour de moi. On ne m'avait pas dit, on ne m'avait pas prévenu que tout autour de nous était si compliqué. On n'est pas préparé à se sentir si éteint que notre corps tout entier nous semble inanimé. La seule lueur qu'il me reste brille aujourd'hui dans mon cœur. Une lueur qu'on a mis sous cloche et qui petit à petit manque d'oxygène, réduisant mon souffle minute après minute et faisant se faner le sourire qui me faisait rester celle que j'ai toujours fait paraître. J'aurais voulu pouvoir rester ancrée dans cette vie qui m'appartient. Mais il m'apparaît à présent de plus en plus étranger le fait de pouvoir goûter à la douceur de ce qui nous entoure. Je ne sais pas, je ne sais plus si le monde qui m'entoure est encore pas capable de me faire garder confiance en ce pourquoi j'aurais voulu me battre éternellement. Vous savez, je ne pense pas que l'espoir meurt. Je pense que l'espoir est partout autour de nous et qu'il ne meurt pas, jamais. Et pourtant, si vous saviez comme parfois, il est dur de continuer à y croire.